Bonswar, mo bann frer, mo bann ser. Bien kontan mo retrouv zot apre kelke semenn dabsans. Mo eskiz mwa pou sa. Ti ena kelke ti sousi e fot de tan, nou'nn rat nou bann randevou. Mo krwar zot bien, mo espere zot bien. E bienveni, ankor enn fwa. Zis mo dir zot ki pou lemwa doktob, normalman nou bann live lor Facebook, li pou lemardi, olie de merkredi, e petet an novam nou pou rekoumans li merkredi. Sinon, bonn nouvel, donk apartir dimans dernie, tou dimoun kapav vinn legliz, bon, maximum se 100 personn. E kouma nou kone dan legliz de Baie du Tombeau, nou ena apepre sa nonb la mem. Seki fer ki nou ena enn sel kilt. Enn sel kilt, alor ki koumanse a 8h30 e ki fini dan le 10h30, 10h45. Vwala. Mo salie zot tou dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, zot tou san exsepsion. Salie le paster, paster Gora, nou bann frer, nou bann ser de legliz, mem bann dimoun ki pa vinn legliz kot nou, e mem bann dimoun ki mem pa krwayan, parski ena dimoun ki pa krwayan, ki get nou bann predikasion. Mersi Segner pou sa. Nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, mersi pou to parol. Mersi Segner, deski to parol se parol de laverite. Se pa parol de lamanipilasion, se pa parol pou gagn grander, se pa enn parol popiler. Se enn parol dir defwa pou antann, me ki dir pou antann, me si leker ouver, si nou tir nou bann palto de rebel lor nou, rebel dan lesans pa get seki Labib dir, me si nou tir sa bann palto la lor nou, li pou vinn fasil pou konpran. Mersi Segner pou to parol. Dan le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, amen. Nou pou lir enn sel verse zordi, anfin, enn sel sapit. Epi lerla, mo devlop le pwin ki mo pe anvi devlope. Les mwa dir sa avan mo koumanse. Ena selman de profeser dan lavi. Ena Zezi Kris, Die, ena Die kom ansegnan, epi ena Satan kom ansegnan. Ena de ansegnan. Labib koumanse dir, au commencement était la parole, se Die. Me apre finn gagn lot ansegnan ki vini, ki montre, ki teach, ki teach Eve e ki teach boukou dimoun. Donk, e nou konn so bann konsekans. Donk, ena de ansegnan. Ena Bondie, apre ena Satan. Kisannla pe ansegn ou, de ki lansegnman ou pe pran, ena enn laliny bien finn sa, kouma le paster Gora ti dir. Enn laliny bien finn. Li inportan ki nou ena le disernman, nou etidie laparol de Die san okenn tradision. Parski zordi se tradision ki blok nou. Mintnan, ena bann kiksoz ki zot pa harmful, zot pa vremem danzere, me zot enn bann tradision kanmem. Zot enn bann tradision. Ki ete tradision? Ou al dan sertin pei, bann bwar dite avek dile, ena plas bann bwar dite pir, ena plas bann bwar dite avek disik, ena plas bann fer sesi, ena plas bann fer sela. Sak pei ena so langaz, ena so tradision. Me laparol de Die, li, li bizin res laparol de Die. Latradision amenn enn relizion. Latradision amenn enn relizion. Nou konsider nou Pantkotis. Me Pantkotis la, se nou ki kre sa. Zezi Kris zame inn kre Pantkotis, li pa'nn kre kretien, sa la. Li'nn kre krwayan, krwayan an son nom. Bon, se pa enn problem si ou dir ou enn Pantkotis. Se pa enn problem si ou dir ou enn kretien. Le problem, se pa sa. Le problem, se eski ou al dapre seki Labib dir. Sa ki inportan. Sa ki tre inportan. Alor, Matie le sapit 5, nou pou lir le verse 37 a 44. Que votre parole soit oui, oui, non, non. Ce qu'on y ajoute vient du malin. Alor, seki ou parol dir wi, wi, non, non, e seki ou azoute vient du malin. Bon, trwa kar ditan sa verse la, bann la servi sa, "E, tel frer dir vinn pintir legliz." Apre, li pa'nn vini. Frer, ki wi, wi, ou dir vinn pintir legliz, nou'nn atann ou, nou fini netway miray, tou, ou pa'nn vini. Ke ou non, non. Ti bizin dir non, ou bizin et fran, frer. Non, nou pa pe koz lor la, la. Si nou get li dan tradiksion Message, li dir koumsa, ki to wi, li wi, ki to non, li non, ki to azoute la, se de la manipilasion. La manipilasion. E lediab, li enn exper lor manipil dimoun. Si nou gete kan li koz ar Ev, zame li'nn dir Ev, Bondie enn salop, Bondie enn ninport, Bondie enn manter. Non, li dir, eski vremem Bondie inn dir sa? Lediab, se inkrwayab, lediab zame kritik Bondie. Zame. Zame. Li pa bizin fer sa, li. Li bizin zis manipile. Li koumans sa medsinn pou nou donn zanfan la, nou donn enn ti doudou sikre ar li pou zanfan la kontan medsinn. Vwala seki lediab. Kwaki nou tou kone kisannla lediab, me malgre sa, defwa nou tom dan so piez. Ale, nou kontigne. Mo pwin zordi, se sa manipilasion la, se bann fos teaching, se bann kiksoz tradisionel ki rantre e ki pa biblik. Ki pa biblik. Vous avez appris qu'il a été dit, œil pour œil et dent pour dent. Vremem, dan Levitik, mo krwar ena sa, ouswa Exode. Mais moi, je vous dis de ne pas résister au méchant. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Bon, pa bizin boukou dimoun ki fer sa, hein? Ok? Si quelqu'un veut plaider contre toi et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Si quelqu'un te force à faire 1 mille, fais-en 2 avec lui. Donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Bon, verse ki interes mwa zordi, se le verse 43. Vous avez appris. Vous avez appris. Tann sa bien, vous avez appris. Savedir, zot finn aprann. Pou mo finn aprann, par exanp, mo aprann konte, se enn misie ki ti montre mwa, li apel misie Ati dan lekol Baie du Tombeau. Ok? Li aprann mwa konte, profeser matematik. Vous avez appris. Kikenn ki ti aprann mwa kondwir, anfin, oto-ekol. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Ok? Apre, li dir verse 44, mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Me nou revinn lor 43. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Bon, se Lekris ki pe koze la, Lekris pa fou, li pa'nn rate seki li pe dir. Me selman li dir enn zafer, li dir, zot finn aprann, zot pou remarke ki sa bann zafer ey pou ey, dan pou dan, ena bann lezot zafer ankor ki li mete lao, ki to bizin fer, ki et cetera, to bizin pa koz manti. Tousala vremem dan le 10 komannman, ena sa, dan Lansien Testaman, ena sa. Me sa verse 43 la, li rann mwa perplex, ki fer, vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Kisannla inn aprann zot pou ayir zot lennmi? Sertennman pa Die. Sertennman pa. Die zame finn ansegn nou, finn teach nou pou ayir nou lennmi. Non, zame. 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 Li finn toultan pran sarz zisteman pou pran swin de sa lennmi la. Li finn servi bann lepep Izrael dan lepase pou vink so bann lennmi. Me a okenn moman, li pa'nn dir zot bizin ayir zot lennmi. Bon, dan Lansien Testaman sirtou, ena bann dealings ki pa sipoze ena, bann maryaz, bann tel tel zafer, et cetera, et cetera. Me haïr ton ennemi, non. Akoz sa ki, kan nou get parabol bon Samaritin, ena enn Levit, korek? Ena enn lot kikenn ankor ki pase. bann dimoun ki tre, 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 tre konn laparol de Die, me zot finn aprann pou ayir bann Samariten. Donk, defwa nou blam sa Levit la, nou blam sa lot kikenn ki pase la. Trwaziem la, ki di, le bon Samariten ki ed sa kikenn la. Bon, sorry, pourtan se ti enn Zwif ki'nn blese. Pourtan se ti enn Zwif ki'nn blese. Ok? Me zot pa pran li kont. Me le bon Samariten, li, li pa finn gagn sa teaching ki to bizin ayir to lennmi la. Par kont, bann Zwif finn gagn sa teaching la. Par ki? Par ki? Bann kretien, bann mwa ou. Zordi nou, ou dir mwa non. Ou kapav dir mwa non, pa grav. Nou trouv bann non-krwayan kom nou lennmi. Interesan e sirprenan, si ou lir Labib, Zezi Kris pratikman pa dir nanye lor bann non-krwayan. Pratikman nanye. Se touzour kont kisannla? Bann krwayan. Ki bann krwayan sa? Bann Farizien, bann skrib, bann Sadiseen ki fer. Parski bann la teach, e zot azout kiksoz, zot met manipilasion la. Manipilasion. E sa rezwir lediab. Sa rezwir lediab. Zordi nou servi lexanp de David pou kosionn adilter. Wi. Non, me lerwa David mem, l'homme selon le cœur de Dieu, et cetera. Zot pa dir ki zanfan la inn mor, zot pa dir ki finn ena insès dan lakaz la, zot pa dir tousala. Donk zot swazir enn bout. Zot vremem swazir enn bout. Nou fer bann lansegnman kot nou dir koumsa, nou bizin soumet aux autorités. Vre, Labib dir sa. Me bizin get dan ki kontex li dir sa. Lapot Pol pe dir sa dan le kontex kot li dan Rom, li anprizone, e kot ti kapav ena enn soulevman kont Neron, kont sa bann lanperer romin. Ti bann move dimoun sa. Ti bann exper lor tortir dimoun sa, bann Romin. A okenn moman lapot Pol pa ti kosionn sa rezim la. Akoz sa ki mo dir, mwa, zame mo priye pou enn dirizan ki pe touy dimoun, ki pe viol. Mo pa pou al priye pou Kim Jong-un, pou bann Taliban, sepa ki zistwar. Non. Zame. Zame. E sa, mo dir, se enn zafer kare kare. C'est connu de tous. Mem legliz LVD. Nou soumet o gouvernman, me kan gouvernman fer domine nou, nou kit li, nou pa kit li. Nou met kes lakour. Nou met kes dan le ka de legliz de Palma, legliz Baie du Tombeau, nou ti met kes. E nou kone ki'nn arive. Donk, kouma ou kapav soumet enn gouvernman, anmemtan mo pe pourswiv li ankour? Non. Ena bann kiksoz ki fode pa met sa dan so kontex. Si demin mo gagn fos kontravansion, mo bizin soumet a lotorite mem, non, mo pou al lakour, mo pou al lager mo kes. Donk, lediab kontan sa, li, bann wrong teaching. Bann wrong teaching. Mo enn lot lexanp. Legliz, souvan defwa mo tann sa, nou parl an lang pou prepar latmosfer. Parl an lang pou prepar latmosfer. Bon. Teknikman, biblikman, parl an lang, li pa move. Labib dir nou parl an lang, lapot Pol dir nou parl an lang. Me atann. Nou, nou bizin parl an lang pou sanz latmosfer, pou welcome Bondie. Pou welcome Bondie, nou, nou bizin parl an lang, sanz latmosfer. Dieu is Dieu, God is God, Dieu est Dieu. Ou pe parl an lang pou sanz swadizan latmosfer. Ou bizin parl an lang pou sanz oumem. Imazinn ou, Bondie dan lelie seles, Satan rantre vini. Bondie, kot to ti ale, bos? Kot to sorti? Ay la, mo ti al fer enn letour lor later. Satan rant dan, kot Bondie ti, kot ena Bondie ki ete, la présence de Dieu. Satan rantre kare kare. Die dir li, "Hey, kot to sorti?" "Mo ti al fer enn letour lor later." Enn ti konversasion normal. La, Die dir, "Get mo serviter Job." Job. La, zot konn listwar. Ou pe rod priye pou sanz latmosfer, non, sanz oumem. Sanz oumem. Sanz oumem. Sanz oumem. Donk, ena de teacher, ena Die ek Satan. E Satan, mo'nn remarke, li pa bizin fer bel zefor, li. Li pa bizin fer bel zefor, li servi so bann ti riz. So bann ti riz korek. Koumsa zame, zame Satan direk vini dir ou rezet Die. Non. E, vremem Bondie dir sa? Non, zot pa pou mor. Non, korek sa. Adilter la pa grav sa. Korek sa, arive sa. To enn om. Me rwa David finn fer sa, et cetera. To enn om. Non. Bann wrong teaching. Bann wrong teaching. Bann wrong teaching. Zis pou et politikman korek. Enn lot exanp. Li paret inpe kri-kri bann zafer mo dir. Enn kikenn dan mankman. Premie zafer ki nou dir li, to donn ladim, frer? Wi, me mem si li pa done. Pa sa ki kre mankman. Enn ta rezon enn dimoun kapav dan mankman. Li kapav dan gambling, li kapav pe zwe lekours, li kapav ena trwa madam andeor, li kout kas sa, hein? Ok? Antretenir zot, li kout kas sa. Ena dimoun pena kas, kouma li gagn kas, li met lor portab. Touzour kas fini ar wifi, ar koneksion, ar data. Enn ta rezon enn dimoun kapav dan mankman. Pa oblize vinn lor ladim, lezofrann, et cetera. E okenn plas pa marke si enn dimoun pa donn ladim, be, li pou dan mankman. Non, seki to done, to pou mwasone. Sa mo dakor. To fer dibien, to pou mwasonn lebien. To zenere, to pou et zenere. Dimoun pou zenere avek twa. Mo totalman dakor. Me eski mo pe dir pa done, pa soutenir legliz? Non. Nou bizin soutenir legliz, legliz ena bann. Sa mo dakor, toutafe. Ofer mwa, mo prefer sa langaz direk la. Ena paster bizin peye, ena lesans dan sertenn loto, ena bann batiman ki nou loue, ena bann batiman ki nou pe aste, ena tel, tel zafer, ena bann progre ki nou pe fer, ena evanzelizasion. Very good, top. No problem avek sa. Me pa dir mwa done pou mo pa manke. Manipilasion. Manipilasion. Done parski bizin konstrir enn legliz. Legliz, boukou dimoun zot lavi sanze gras a legliz. Petet inn done dan bann lofrann, inn aranz tel legliz, tel plas, tel plas, li pe servi dimoun. Dimoun inn sove, ena dimoun ki ti pe al swiside, inn rant dan legliz, inn tann laparol de Die. Sa mo pena okenn problem lor la. Me pa vinn dir mwa si mo pa done, mo pou manke. Fos. Wrong teaching. Wrong teaching. Wrong. Donk, Labib se Labib, laparol de Die se laparol de Die. Parey kouma lalwa. Parey ena fwa mo dir dimoun, Moris, so lalang ofisiel, pena, pa'nn dir, dan nou konstitision, pena. Pena. Boukou dimoun dir lalang ofisiel se angle. Fos, pena, dan nou konstitision pa dir. Mwa mem fer enn kour lalwa la, me li parey dan Labib. Si ena bann zafer pa'nn dir, pa vinn azoute. Napa vinn azoute. Parski lediab, li vinn didiab, sa, kan nou azout ki zot li dir. Seki nou azoute, li vinn di malin. Nou azoute ki fer pou nou profit de kelke soz. Nou azoute pou nou profit de kelke soz. Sa ki tre, tre danzere. Alor, mintnan, lefet ki nou ena de teacher, ena plizier fason ki nou teach. Ena laparol de Die, ena laparol di diab osi. Li zis sanz li, li met enn de siro ladan. Ena osi lexperyans, nou pas bann move lexperyans. Mintnan, enn lexperyans, li pa kapav vinn enn doktrinn. Enn lexperyans, li pa kapav vinn enn doktrinn. Nou fer bann lexperyans, li pa, bon, nou kapav asize, nou koze, bon, mo ti dan tel problem, mo'nn koz ar Bondie, mo'nn aplik tel verse, et cetera, et cetera. Fine. Me li pa kapav vinn enn doktrinn. Li napa kapav vinn enn doktrinn. Laparol de Die res laparol de Die. Ena plas Zezi Kris zis tous lizie la, aveg la trouv kler, ena plas li krase, li pran later, li frot ladan, li dir, "Al lave dan rezervwar, apre korek." Donk, eski nou bizin fer enn doktrinn, nou amenn enn po later, nou osi, nou al rod bann aveg, nou met sa lor zot lizie? Non. Non. Li mem zafer kan dimoun ti tous avek linz lapot Pol. Finalman, sa vinn enn doktrinn dan sertenn plas, kot ena dimoun pe amenn linz, pe amenn foto mari, fam pou fer zot konverti. Wrong teaching ki fer sa, wrong teaching. Wrong teaching. Wrong teaching. Dieu est souverain. Bon. Nou grandi dan enn kiltir, nou parey kouma, Gete, nou Morisien, kan nou leve gramatin, nou manz nou dipin, dibir, fromaz, banann, bwar dite. Enn Sinwa pa fer sa. Enn Amerikin pa fer sa. Angle, bacon and eggs. Ok? Li pa la, li pa harmful. Me kan nou get biblikman, kan nou pran bann zafer, nou fer li vinn enn zafer ki biblik, nou ena enn problem. Mo donn enn exanp. Dieu est souverain. Se li ki deside. Li ena bann meyer plan pou mwa. Mo trouv enn travay dan lagazet la, mo dir, mo apply. Ok? Tou kretien ki ou kone, ki pou dir, rekomann sa a Die. Non, pa rekomann sa a Die. Si se so volonte, parski kapav li ena enn meyer plan pou mwa. Alor, mo fer aplikasion travay la, ok, mo rekomann sa a Die, frer, rekomann sa a Die, li ki pou al planifer bann santie. Mo al dan interview, sa, mo tann ta dimoun pe asize, mo pe parl an lang la. Mo pe parl an lang, mo pe parl an lang. Kifer mo pe parl an lang, mo pa kone. Parski bann la dir, kan ou pa kone ki ou dir, parl an lang, ok? Mo parl an lang, ok. Kifer bann la dir sa, mo pa kone. Kan bann la, kan zot ti pe parl an lang, zot gagn revelasion ki bizin parl an lang, kan ou pa kone ki bizin dir. Parski zot osi, zot pa ti pe kone ki bizin dir, lerla zot parl an lang. Ok, mo osi mo pe parl an lang dan lasal interview. Ok? Mintnan, mo pe konfes enn verse, to pe ena enn lespri de timidite, de la tête et non la queue. Patron la, li, li pe rod enn dimoun ki konpetan pou sa pos la. Se so lantrepriz. Mintnan, Die deza ena enn zoli plan pou mwa. Mwa ki mo pe fer, mo pe liye, mo pe intersede dan sa lasal interview la. A trouv mwa enn inbesil. Mo fer, mo gagn enn plas, enn kikenn priye avan to ale. Kifer? Kifer? Depi mo konverti, mo tann boukou predikasion lor nou lotorite an Kris. Si vremem ou konn ou lotorite, kifer ou pe priye kantite la? Priye pou sa noumem. Mo konn mo lotorite. Le Premie Minis Pravind Jugnauth, tou le gramatin, pa bizin amenn enn papie, mwa, Pravind Jugnauth, e les mo rant dan loto la, e les, non, non. Li ale, li leve, bann bodyguard atann li, e mo gagn lokazion travay avek li, enn Premie Minis, kan li sorti 9 er, li sorti 4 er, si ou pa kapav, sa kikenn ki pe debout devan loto, bizin deboute mem la, li. Pa kapav dir, e, li dir 9 er pou sorti, pa pe sorti, e, pa mwa sa, atann. Parski li Premie Minis, ki li, ki Navin, ki Paul, ki tou seki vini, zot konn zot lotorite, zot. Zot konn zot lotorite. Enn polisie osi parey. Li kapav dan problem, li kapav dan det, li kapav gagn sipa 20 000 roupi par mwa, li kapav so madam vinn lev ar li gramatin, so la kapav dor lari la. Ou ki pe dir, patron, sorry, misie, sorry, e bos. Li konn so lotorite, li. Li pa priye gramatin, li, pou ki dimoun respekte li kom polisie. Kifer mo bizin priye? Non. Mo ena konfians an mo Bondie, mo ena mo lotorite an Kris, me Die, li souverin. Die, li souverin. Sa sifi. Sa lot teaching la, li vinn di diab sa. Rekomann sa, demann sa, fer sa, isi, lot, lot, lot. Li vinn di diab sa. Li vinn di diab. Mintnan, ena bann ka kot nou rekomann Bondie enn proze, parski li, li dir rekomann a Die tou bann proze, li pou aplanir bann santie. Vre. Me sa kalite proze la, Die mem ki met le vouloir sa. Die met le vouloir dan nou pou sertenn kiksoz. E kouma mo ti prese il y a quelques semaines de cela, lakle ladan se ena sa bon relasion la. Fode pa nou sa kikenn ki fer dite dan biro Premie Minis la. Li trouv Premie Minis la plis ki nou, li. Me li pena okenn relasion, li zis fer dite, li. Al lekol minister, kapav ou vinn paster, tou, kapav ou enn lider, tou dimoun konn ou. Tou dimoun konn ou dan LVD. Me eski ou konn Die? Non, se sa lakestion. Sa lakestion. LVD limite li. Enn legliz limite li. Die ki nou Sover. Die se Die. Die se Die. Donk, sa bann wrong teaching la, sa bann move lansegnman la, ki paret bon. Paret bon. Bon, tou dimoun ka pe loue Bondie la, letan li pe akord so lagitar, li parl an lang. Wi. Mo ti anvi konn larelasion ant parl an lang ek akord, mo pa mizisien, me mo ti anvi enn kikenn vinn dir mwa, parl an lang avek akord enn lagitar, par exanp, quelle est la relation? Kifer, se enn kikenn ki'nn fer sa, E zot tou fer sa. Mo pe dir, li kapav pa harmful, me pa fer li vinn piblik. Enn kikenn pe prese lafwa. Tourn avek to frer, to ser, dir li lafwa, zot tou vire dir lafwa. Tourn avek to frer, ok. Li rien de mesan, ena enn kikenn ki fer sa. La, enn paster fer sa, la, zot tou fer sa. Li pa korek. Parski nou pe les swiv. Nou pe les swiv. Ena bann teaching. E ena bann teaching ki ou kapav pa ladan, ou telman abitie ar sa bann koze la, ki finalman ou vinn koumsa. Donn enn exanp. Lot, so madam ek so ex-fi dan Sodom. Lot pa ti frekant sa bann dimoun la, li pa ti pe fer bann zafer la, li. Ok, kraz Sodom. Premie zafer ki arive, ki arive. Bann tifi la soulou zot papa. E tann sa zistwar la, si zordi sa sink plis, de fi plis, dir ou, dife. Zot soul zot papa, zot gagn relasion ar li. Zordi lor lagazet tou, enn tel inn viol so tifi. Sa bann la non, bann tifi la soul papa la. Soul papa la, gagn relasion ar li. Kot finn aprann sa? Kot finn aprann? Dan Sodom. Sodom la, se enn liniversite sa, hein, lor bann zafer sexialite dan so move manier. Si ou pas dan liniversite la, Dokter Miko mem fer lor ou sa. Me tifi soul papa. Mo konn papa viol tifi, malerezman finn ena bann ka. Me tifi viol papa, parski se enn viol sa, parski lot pa kone li. Anfin, li sou. Me bann la kous avek zot prop papa. Kot li finn aprann sa? Kot li finn gagn lansegnman la? Dan Sodom. Lot kisannla? Abraham so neve. Ou kapav neve enn tel, paster enn tel, frer enn tel, teaching. Bizin kone ki teaching ou pe gagne. Sinon, ou fini kouma Lot. Lot, fer mwa krwar Lot zame rakont so tifi. To kone, mo tonton Abraham, nou ti pe res dan Ur, dan Mezopotami, Die finn koz ar li, linn dir li pou donn enn later, nou finn gagn bann viktwar ansam, mo finn trouv Ismael, mo finn trouv Lot ne, mo finn sesi, mo finn laba, tel, tel zafer, et cetera. Lot pa bizin rakont sa so bann tifi. Me ki'nn deroule selman? Bann la finn gagn sa lot teaching la isi. Tou bann lider, zot gagn teaching. Get sa. Dapre 6 milion esklav ki ena dan Lezip, Die swazir enn om kom liberater. Li pa swazir enn esklav selman. Li swazir enn Ebre, wi, me pa enn esklav. Li swazir Moiz. Mo poz mwa lakestion, me kifer pa swazir Zozwe, kifer li pa'nn swazir X, kifer li pa'nn swazir Aaron? Tou sa se bann Zwif sa, bann la deza dan Lezip. Li'nn swazir Moiz parski ou le ou pa le, Moiz inn gagn sa teaching meneur dom la dan lakour de Faraon. Li'nn grandi kom enn prins, li. Ok. Letan li kit Lezip, premie kou li sove, li al kot so boper, li vinn berze. Me mem enn berze, se enn lider sa, parski li pe diriz troupo. Donk Moiz ena sa lame lider la, li ti enn prins dan Lezip sa. Donk li ti konn pran bann desizion, li'nn trouv Faraon kouma pran bann desizion, li ti enn om deta. Li'nn trouv sa, li. Die swazir li. Boukou parmi nou ti zougade avan. Kontan get foutbol, foutbol pa enn pese. Nou kone ki zwer, kisannla zwe ki pos, si ou anvi lir ou Labib, ou kapav lir li. Ena bann zafer dan Labib ki mete, par exanp, to bizin pa kokin. Pa bizin parl an lang sa pou konpran bizin pa kokin. Ladilter pa bon, li enn insanse ki fer sa. Pa bizin parl an lang sa. Pa bizin sote, pa bizin zwe lamizik for. Non. Mo pe dir, mo pa kont ki kapav parl an lang dan legliz, mo pa kont ki sante, et cetera. Me pa vinn dir mwa sante pou fer latmosfer pli bon pou Bondie vini. Sa, li pa biblik. Pa vinn dir mwa si mo pa'nn donn ladim, se malediksion. Fos. Me dir mwa, nou ena pou soutenir legliz, nou ena pou soutenir bann paster. E vremem, vremem, vremem. Dan sertenn relizion, mo pa le sit non, bann la soutenir bann dimoun la. Ramas kas pou sa. Parski bann dimoun la bizin manze, bizin bwar, ena bann batiman ki aste. Ena bann plas inn aranze dan Moris, mo ti zournalis avan, me kan mo ale, bann la mem dir ki bann dimoun finn done, komie finn done, kifer finn done. Pou ki rezon? Pena okenn problem de sa. Pa vinn dir mwa, si mo pa done, se enn malediksion. Non, non, non. Pa vinn dir mwa sa. Parski li pa biblik. Parski li pa biblik. Parski li pa biblik. Nou bizin arete ar sa zafer manipilasion. Kot Ev pou li al manz sa fri defandi la? Li gagn sa teaching la ar Satan. Kain touy so frer. Me koumsa, paster Gora, tou lasemenn. Get sa, ti ena kat dimoun lor later. Ok? Kouma Kain al gagn sa lespri al touy so frer la? Laksion pou touye mem. Pa ti ena, personn zame inn mor. Premie lamor, hein? Premie lamor, bon, se pa ti fer 8 zour, se pa, et cetera. Lot, bon, sa ki paster sa fer lamor la, me premie lamor ki ena. Me kouma al gagn sa lespri pou al touy so frer la? Laksion de tue. Enn meurtre, sa, enn asasina, premeditasion. Fini kone ki li pe al fer. Li gagn enn teaching. Li gagn enn teaching. Tou kiksoz ki ena lor later zordi, ki lalimier, ki robine, ki ordinater, ena kikenn finn aprann teaching, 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 ziska zot invant kiksoz. Li gagn enn teaching. Li gagn enn teaching. Ena zis de teacher, ena zis de ansegnan, lediab ek Die. Inkrwayab, me vre, zame lediab inn kritik Bondie. Zame. Zame. E zordi, letan nou get sa verse la, li dir koumsa, zot finn aprann, zot kontan zot prosin, me zot ayir zot lennmi. Wrong teaching. Ena dimoun finn montre zot. Swa sirkonstans, parski alepok ki Zezi Kris pe koze, bann Romin ki la. Bann la deteste bann Romin. Personn pa ti pe priye pou Sezar, pou sipa ki zistwar, parski bann Romin, se bann anvayiser. Ok? Donk, me Die zame finn ansegn zot. Pourtan, Zezi Kris dir, zot finn aprann ki zot bizin kontan zot prosin, wi, me ayir zot lennmi. A okenn plas Die dir nou ayir nou lennmi. Ena bann dealings nou sipoze pa fer avek zot. De tout fason, nou lennmi, Die pou take care of them. Pa nou ki bizin al lager. Mem dir, nou pa lager kont la chair et le sang. Ouais. À moi la vengeance, la rétribution, se Die ki lager pou nou. Me pourtan, li dir, vous avez été appris, vous avez appris que Die, ki zot bizin kontan zot prosin e ayir zot lennmi. Zordi, lekretien trouv demon partou. Li trouv demon kot so vwazin parski so vwazin pa konverti. Li trouv demon dan sesi, demon dan enn sante, demon dan gato Divali, demon dan isi, demon dan laba, demon tel, tel. Li trouv demon partou. Me pa trouv demon la dan li, hein. Sert, se vre ki Lesegner, li dir, antouka, mwa, mo sir demon pa dan lafarinn. Lesegner, li dir ki pa get lapay ki dan lizie to vwazin, me get sa poto ki dan pou twa la. Mo dakor avek sa. Nou pa gagn enn minister pou zize, nou pa gagn enn minister pou kritike, Mo dakor avek sa. Me kot mo pa dakor, se ki nou pa kapav toler bann manipilasion. Sannla, sannla. Aste enn briani, ki briani la inn mal kwi, mo konpran. Ki ti gagn de porsion, gagn enn sel porsion, mo konpran. Ki poul la pa tro bon, mo konpran. Ki tou kiksoz inn monte, mo konpran. Me to pa donn mwa enn diri frir, ouswa enn plo, to dir mwa enn briani sa. Se sa nou pa. Se sa nou pa. Se sa manipilasion. La manipulation de bann ekritir, de la parole de Dieu, zis pou sertin gin. Zis pou et politikman korek. Wi. Zis pou et politikman korek. Alor, nou aret la mem se swar. Les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, mersi pou to parol, mersi Segner pou to lagras, mersi pou to bonte, mersi pou to fidelite, mersi pou tou, Segner. Mersi pou to parol. Nou pa le manipilasion, nou le selman to parol. Nou le to teaching. Pena ni azoute, ni retire ladan. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. Vwala, nou rezwenn nou lasemenn prosenn. Mo swet zot tou enn tre bonn sware. A tre biento, a dimans, par lagras de Die. E sinon, mwa, nou rezwenn mardi prosin. Mersi Segner, mersi Zezi. Ok, bye bye. God bless.